Pou on pati moun, sé ké on bèl bonjou, pou on dòt pati, sé ké on bèl bonswa. Dè tout fason, ké toujou tini on bèl douvan a'y. É sa, kèlkanswa sé lajouné oben kèlkanswa sé lannuit. Sa ki asiré pa pétèt, sé kè èvè Bondyé pa ni tan èspésyalman pou aprann. Mé antouka, sé touléjou pou nou konèkté nou. Nou komansé simenn-la ansanm, nou ka fini li ansanm, é wi, jòdi vandrèdi 9 désanm 2022, nou adan pou alé on ti tak pli lwen. An ka fè zòt sonjé kè dèpi sanmdi, nou té adan lèson 11 la. Lèson 11 la, sé sé vyé lafimé pou sé tan a lafen la. É wi, sé vyé lafimé la, sé sipèchri, twonpri, kon ou vé. A, mé wi, té tini on ti paragraf pou nou sa gadé an tèt an nou, on paragraf maké pou nou sa gadé an tèt an nou. Ka i té ka di ankò? Wi, an twouvé. Mi sa i té ka di. É sa pa dwèt èt souprann nou, paskè Satan li menm ka dégizé an lanj a limyè, ki fè kè sa pa kriyan kè séla ki a sèvis a li osi, yo ka dégizé yo an dé moun ki ka sèvi jistis la. Lafen a yo, sé ké silon sé mannèv-la kè yo ké fè. É wi, sé té adan 2 Korentyen 11, vèsé 14 é 15. É wi, anplis, sé té vèsyon Kolonb la. An ka sonjé sa, wi. É an ka sonjé osi kè chak fwa nou té fè sa, nou ka priyé. Ben wi, Jean-Pierre, nou ka pasé a lapriyè. Papa, mèsi anpil, simenn-la pasé tèlman vit. Mé sa ki byen èvè'w, sé kè ou ka enspiré nou. Ou ka mèt lidé an lèspri an nou, ou ka fè nou konprann, ou ka avèti nou. É sòti ou voyé ban mwen a lèspri an mwen, kè nou pé ay vit ou adan lèson-la. Pa ni pon lapolis ki ké vèbalizé'w paskè ou ay two vit. É si ou pa kay vit nonplis, pon moun pé vèbalizé'w. Ou pé trapé pon pwosé vèbal. Sèl biten ou ka ban mwen byen, Papa, mi aprézan ou ka woudi mwen ankò kè fò nou kontinyé woulé èvè'w pou yo pa woulé nou adan farin-la. É sa, a pa anki pou Lafrans, farin-lasa. Antouka, tou sa ou ban nou manjé lasa, ou préparé'y byen menm. É antouka pou mwen, i désann byen. É an ka èspéré a pa té enki pou mwen kè sa désann byen. Mèsi anpil pou sa ou kay aprann nou, sa ou kay ban nou manjé ankò jòdi-la. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Jòdi-la, sa pou nou li, sé toujou adan Ellen White, Diféran jan a spiritism, paj 539 a 545, adan liv-la, tit a'y sé Évanjélizé. Lafanmi, èskè zòt sav kè sé Amériken-la tini on fondasyon ki ka prétann kè i mèt o pwen on tèknoloji ki ké pèmèt ou dè kontakté sé mò-la? Kijan, mézanmi, kouté sa byen, pa SMS, wi, zòt konnèt sa. Ou pé menm kontakté sé mò-la pa téléfòn, ou menm sa yo ka kriyé aprézan vizyokonférans. Ou ka palé, ou ka vwè moun-la osi an menm tan. Tout on pwogram, mézanmi, tout on pwogram. Sit a yo lasa ki ka défini sé mò-la konsa, PMP, personne post-matérielle, nou té pé tradui sa pa sé moun-la apré mò fizik a yo. Alò, sit-lasa, ében, i ka afirmé sa, kè lè ou vwè sé kréyati kè nou yé la, nou ka mò, yo ka pasé toubònman adan on lòt faz dè étènité, on dòt faz a lavi-la ki pa tini lafen. Mé kè yo ka gadé konsyans a yo, moun-la kè yo yé la, pou pa di idantité a yo, é tou sa kè yo té ka sanm avan sa, tou sa ki té enpòtan, tou sa ki té kapital. Mé, anplis di sa, sé moun-la a Fondasyon Soulfon, ében, yo ka soutyenn kè yo ka dévlopé an twa faz on tèknoloji ki ké établi on kominikasyon antrè séla ki tini ankò é moun ki, apré kè yo mò, pa tini ankò. Prèmyé faz-la, ében, i ké pèmèt sé moun-la échanjé SMS é osi kominiké si òdinatè èvè dé moun a fanmi-la, dé zanmi, oben dé èspésyalis adan tout sé domèn-la ki ka mandé on èkspètiz. Faz niméwo 2 la, ében, i sansé pèmèt kominikasyon èvè sé fanmi a zòt la ki ka viv adan lòt zòn a étènité la, a lavi la ki pa tini lafen. É twazyèm faz la, dapré sa kè yo ka di, i ké pèmèt zòt dè tann é dè vwè sila ki ka fè èkspéryans dè chan a tou sa ki pé fèt dèpi on pòs dè obsèvasyon ki diféran. Mé mannyè la kè yo ka fè tès si sé mò la ki ka palé èvè yo pou sav si sé vrèman sila kè yo ka di kè yo sé, ében, sa pé èspésyalman fè'w pè menm. Sit a yo ka di kè on fanmi ki an dèy pé, pa ègzanp, pozé kèsyon la sa a on gason oubyen a on fi ki chanjé latè. Èskè ou té ni on chyen kè non a'y sété Snoopy lè ou vwè ou té timoun? Èskè nou té ba'w on kannif pou 10yèm lafèt a'w? Wè, sa entérésan, pi plis lè nou ka mété anba limyè a pran gad la sa, kaché dèyè sa ki ka sanm sé zanmi la sa ki mò, dé lèspri kaché anba vwèl a dé vapè, ében, yo ka parèt douvan a yo, ka palé yo dè évènman ki fèt pandan kè yo té vivan, é ka fè yo sonjé sé labitid la kè yo té tini. Ou ka twouvé sa dan liv a Ellen White, Sé Patriyach é sé Pwofèt la, ki sòti an 2020, sé chapit 67 la, é sé paj 665 la. A wè, pa ni pli gran manipilatè ki Satan, pa ni pli gran kouyonnè ki li. É lè i ka fè'w vwè sa kè ou anvi vwè, mi sé la kè i ka ponyé nou byen menm. A, ou anvi vwè entèl oubyen entèl ki mò, sé sa ou di? Pa ni pwoblèm, mwen ja paré pou sa. Ka nou pé di, pwogram a'y byen fislé. Annou pasé a moman la ki ké pèmèt nou dè médité tibwen plis. Èvè èskiz la ki sé dè adan kilti an mwen pé aksèpté sa. Onlo adan sé krétyen la ka valé tou sa kè sé médya la ka mèt douvan. A ki sé prensip la ki adan Bib la ki dwèt èt gidé rèlasyon nou èvè sé médya la? Pi plis lè ou vwè yo ka fè pwomosyon a konsèpsyon kè nou sav ki pa vré é bay so, ki vé di twonpé. Ou pé twouvé sa adan Sòm 101 la, vèsé 1 a 8, mé osi Pwovèb 4 vèsé 23 oubyen Filipyen 4 vèsé 8. Kon di Sòm 101 la, chanté bon kyè é jistis a Létènèl. Rèsté si chimen dwèt la. Kè kè a'w rèsté adan entégrité la. Pa mèt ayen ki mal douvan zyé a'w. Pa enmé jan sé péchè la ka aji. Pa lésé kè a'w tonbé adan pèvèsyon. Pa chèché a konnèt pou fè kon mové la ka fè. Sila ki ka fè an dous dè difamasyon si pwochen a'y, an ké fin bat épi'y. Sila ki ka gadé moun épi ògèy èvè an kè gonflé, an pé ké sipòté'y. Zyé an mwen ké touné si sé fidèl an mwen la ki adan péyi la, pou kè yo rété owa an mwen. Sila ki ka kenbé kò'y, sé i ki ké sèvitè an mwen. Sila ki ka volé la, ében, i pé ké rété an kaz an mwen. Sila ki ka manti la, i pé pa rèsté vivan douvan an mwen. Toulé maten, mwen ké fin bat épi tout sé mové la ki adan péyi la. Sé pou mwen èkstèminé adan lavil a Létènèl la tout sila ki adan péché la. La, sété pasaj a Psòm 101 la, vèsé 1 a 8 la, k'an li ba zòt. Mi on dòt kèsyon. Ki mannyè nou pé édé dòt moun a gannyé douvan sé vyé lafimé a Satan la pou sé tan a lafen la, san kè nou menm nou èkspozé nou anba répèkisyon ki pou twonpé nou dè sé menm vyé lafimé la? Onlo krétyen vwè istwa a Samyèl kè yo envoké dèpi kavo la kon on prèv biblik kè sé mò la ka kontinyé viv. Poukisa i fo kè nou maskoté an tout jan dè bazé nou si on sèl tèks oben on sèl istwa pou mèt si pyé on doktrin, é sa nou dwètèt gadé sé plis tou sa kè Bib la ka di si lakèsyon la? É wi, lafanmi, Bib-la ka di, olyé kè ou kouté sé nonm-la, kouté Bondyé. É fò si pawòl-lasa, Bondyé-lasa, mwen pé di osi, olyé kè ou valé tou sa kè sé nonm-la ka di, valé sa kè Bondyé ka di. Sé si sa nou ka bout, mézanmi. É an ka èspéré kè zòt valé tou sa ki té adan lèson-la, kè zòt pa lésé ayen atè. Ében, nou kay mèt jounou atè pou rèmèsyé Papa Bondyé. Papa, mèsi. Kon an ni labitid di, nou fin èvè lèson-la si papyé-la, mé lèson-lasa ka rèsté on lèson pou nou viv chak jou é on lèson pou nou pawtajé, nou pa ni sa gadé pou nou. Ni moun ki enmé di kè pawòl fèt pou palé, alòs, a pli fòt rézon, pawòl a Bondyé. Annou arété kwè an manifèstasyon ki pa natirèl. Annou arèsté gadé film é séri télévizyon ki ka palé dè kominikasyon èvè sé mò-la, paskè nou ké twouvé sa toutafè nòmal. Mò toupré rivé, réenkarnasyon, nékwomansi, kilt pou sé zansèt-la, spiritism, tousa sé vyé lafimé, tousa sé Satan ki dèyè tousa. É pawòl a Bondyé pa ka manti, sa ka ogmanté, nou ka rivé toupré lafen. Déviré a Jézi pa lwen. Mèsi, Papa. Kontinyé, kontinyé avèti tout moun pou kè pon moun pa di, an pa té sav, paskè sa maké. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.